Maluba ne masokoka adi atandukibua ne edibua hatoka. Kabo wa nsenu, lukebukebu lua ngumu, diitata ne diilubula, ki weba musandu. Misangu isatu mu dituku, kabo wa nsenu udi unuha ngumu, kabundubundu jajaja, nkankala tusunsa 45, kajimba buenyi tusunsa 20. Kabo wa nsenu bavua kumpala sinje bayi hanyima. Kabo wa nsenu ntema mikuha lubulako. Tshibangu Bukasa udi mubiambia nzembua kabewa ya kondolo hanyima ha mutotoboji bua kunuheshayi ba mulolu mu muakulu wa bankambua ndi nduheshe tshikoso tshiayi. Jean Lidor Kayemba mulombodi wa mianda ya bundongesha bana mu tshime mu province wa Kasai mutoka nanga nanga tshibambalu tshia mianda ya bundongesha bana hindi ngambaha muleka diuhuya kana mufua mu lupitadi lua bonzolo mubidi wenda ukadi usanganyibwa mu nzubu wa tshiamu tshia mashika muni muleja bu, mu bileja bu kudi mulombodi wa tsho tshibambalu etshi nungu tshindonda. Natukala mua kunuambila mudi bintu bikala bihanyishibua munda mua tshimenga tshia Mbuji-Mayi mbie bimueka bianyi kubanda koka kesa matuku aa. Munda mua ditunga dia Kongo wa mungalata, Moise Katumbi naikala mua kulumbila nguasu wa bumfumbu wa ditunga mu tshidimu tshia 2023. Bena diende ki babuambi dilolo edi bamba ni nanshi bamba na de pere et de mere Katumbi uyaya mua kabakula nguasa ni uyaya mua kutshimuna. Kadiombu Mars mulala katanda bela. Kadi munda mua ditunga dia Kongo bantu badi bakula ngakuilu mishishilangana bambe ne nsongalume kavua ufua edi bedi to e mushibe kudi bena tshididi. Yamana ya ndundu ngashama ya mvula 23 naikala mua kunaya ndundu mu dia lumingu ni tshisumbu tshia Uganda. Ndundu junayikila ku luseka lua Ethiopie bua katshimu ka bulaba bua muana wa muina Afrika. Tshibangu bukasa mbambi ni kudi muvuangala mu nzabu adi mpongo. Meme ndi muana mulume nenu ndi bena ntanda. Kukula mayi ku busanga bua kambuita nduhaya ya iba mulolo eu. Mioyo yenu bonsu ni mioyo ya tshiakabidi. Dituku dia lelu eu nungu mu nzubu wende wa midimu, Jeanette Longa Musuamba uvua muakidila kasumbu ka tshibambalu tshia ditangila dia mianda ya mfulanga mitula ni mibueja munda mua ditunga dia Kongo mungalata bavuye kufila luapolu lua mudimu mukuata munda mua polovense wa Kasaï mutoka. Musumba uvua muikala mulombola kudi mukalenga Tresor Mutombo udi muikala mfumu wa wo muina musumba eu. Mpanyima ha mumana kuenda diadiadia mu bibambalu bishishilangana bia mbula matadi bia munda mua tshimenga tshia Mbuji-Mayi, waedi wafidilua luapolu elu kudi mamu Jeanette Longa Musuamba ni Jeanette Longa kumuekeyi ni disanka dia vunyi bua mudimu mukuata kudi tshibambalu tshia ditangila dia mianda ya tuamba ni mianda ya mfulanga mitula ni mibueja munda mua ditunga dia Kongo wa mungalata. Kuatayi kabidi bua ni balela bana balela ba mu territoire wa Miabi mba badi ni disanka bua dibandishibua dia mianzu dia mukalenga Abbe Apollinaire Tshibaka Tshikongu ku mutuku wa tshilongelu tshitumbuka tshia mbula matadi tshia munda mua polovense wa Kasaï mutoka ngatedi IOM. Nanku bilonshilangana ni mukanda muela hatoka kudi mukalenga Stany Tshimanga Mfuta udi muikala mfumu mushila nkuasa ni mukalenga Theo Kasanda Kamuena udi muikala mbuta mianda wa tshisumbu tshitshikala tshiunguija bana bonso balela ba territoire wa Miabi badi bikala basombela badi bikala basombela ku babenda anyi basombela hambelu ha territoire wa Miabi mba badi bamba bua ni bela tuasakidila bushuwa kudi mfumu wa ditunga bua ditua dia tshibaka nyama ku mikolu bualu bua muluidi lua kutunguluja kabidi lumonu lua mfumu wa ditunga. Tundeja nu bua ni badi bela kabidi tuasakidila kudi mena wa mianda ya malonga matumbuka bua disungula edi nunku dikina kadiu dia nsongaluma wa tshitenda ni udi ni buonga butua mua kumona mua kutunguluja tshilonda tshiena ka tshia mbula matadi tshitshikala tshimueka mu mufita muvula mu mianda mishilashilangana. Bionso ebi mbikala babiela hatoka dituku dia lelu eu nunku. Nganuleji kabidi anu kulo luina luseka lua UAM aku buani mukalenga Abe Apollinaire Tshibaka Tshikongu udi muikala muteka bu bu mulombodi wa tshilongelu etshi nunku muhiamuhia nayikala ni tshia mua kulejibua ni buena munda buenda dituku dia malaba kumpala kua balonyi ba tshilongelu etshi mushinga nawikala mua kuenzeka mu diba dia dikumi wa dinda kulo luina luseka alu nanku nayikala kabidi tshia mua kuandamuna ku nkonku ya banyunyi wa luimba hanyima ha muluka anyi muela hatoka lumuanu ludi nalu bua kutunguluja tshilongelu tshia tshianaka. Kuatayi kabidi buani bansongaluma ba matshipisha dituku dia malaba nabikala ku luseka lua mualusa mua kuya kakezula mbabenga ndululu bamba ni UDPS ki tshietu tshisumbu bayaya mua katula ku mashinda imue misangu mua kumiamina ku mayi ku nzubu wonaka udi muikala we kuatshilabu midimu kudi tshisumbu tshia UDPS ki mudi mubielabu hatoka dituku dia lelu eu kudi mukalenga Fabrice udi muikala ulombola bansonga bonsu ba UDPS badi bikala badiunguija ha matshipisha mu musesu wa Kalonji emu nunku. Mu bisalu bia Mbuji Mayi bintu mbia bimueka buani mbianyi kubanda ku mishinga ndambu. Dituku dia lelu tuvua bikala benda diadiadia mu bisalu mua kumona mua kumanya ni bintu bidi bienda mushindu kayi e kusangana ni mufuku wa makala udi mpindiu nunku anyi uvua bikala bahana binunu 22 bia mfulanga ya muana wa muena Kongo bakadi babiha bauhana mpindiu binunu 28 buina kuamba ni bibanda koku ha binunu 5 bulubulu bidi bikala bitenteka bua mpindiu ni ndundu wa matala badi bamuhana badi bamuhana binunu 2 ni nkama inayi bakwa bina mbateka nkamisa hampalao wakumona mwakula ndundu wa matala bilondoshilana ni matala mina nkulunkulu anya chibishi ni mulanyi wa mafuta nanga nanga mafuta makunza badi bauhana woku chinunu nka 5 ya mwana wa mwina Kongo bwa mafuta ansalata anungu badi bikala bahana wowu kumulanyi fulanga binunu 4 bulubulu ni bwa chichikala chitangila ndundu wa nkunda ya chibalabala badi bamuhana yeye kumfulanga binunu 90 bakwa bina bamuhana binunu 6 ninga 5 tenteka bwa wa madesu kai au kingwa kuto munu nansha bwa badi bikala bananga mwa kudia nkunda ya kamamba badi bamba kasombele muyoyi nkundayi bwalu bwa wa madesu udi binunu 10 bakwa mbateka binunu chitema bulubulu kadi bwa bisekiseki bitufa twamba kalakala ni badi bakusakila udishinda mu byobi mpindiu bidi bimweka bwani chisumbu cha chitekuteko bakwa bina ba myoyi mikole badi mwakuhanyisha chi ku nkamisa tubulubulu mukwabu dwamba na chitekuteko echinungu ncha muswela muteka yeya nkama 5 bulubulu chili chikala chitangila njilu kai ka kakuina mushindu wa kufika ku njilu anu weni nkama wanu mukala ni lukama anyi mukala ni chinunu chijima anchi nuninga 5 kiwe kushinsha kumona ku njilu ya mivumvuka ya bamba mwa kuyabulwila kumayi we mufwana kujimina lunganyi mu kumpala kwa chihudi cha nshima nangu mbivu bikala bileja buhatoka kudi banyunywa lwimba bikala benda dituku dia lelu eu nungu ngabuleji mumpala mwanda kabiji dituku dia lelu eu mbaba bela hatoka mukenji wa madilu kudi mamu mulombodi wa chibambalu cha mianda ya bundonge shabana cha Kasai wa kumpala muikala muleja lufu lwa mukalenga Jean Alidor Kayembe Tshimanga udi muikala muhituka muhituka dituku dia lelu nungu nidinda mulupitaji lwa bonzo lihitu litwambaha mubidi wenda mushala chimuma mulama munzubu wa mashika wa kuluseka lwa bonzo ni chijilu chikali chimana kubunduka kumbelu kwenda kudi kuikala munomba wa chitema mu katoka bulaba kabuzala mu habuhi ni chihalu cha madibidija cha chisumbu cha nsanga balende mudindila dia bulongolodi bwa madilu nabikala mwakwela dimanyisha toka meba dimikala alonda tudiomba twakabwanse nyotu kuhula binsonji kumeso abalongeshi bonso bamunda mwa chimenga cha Mbujimayi ni nanga nanga balombodi ba myanda ya bundonge shabana munda mwa province wa Kasai mutoka chibangu sunuka. Ngadi munda mwa ditunga dia Kongo mungalata mwana wa Ntambwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo udi ku Accra chimenga chikulu cha ditunga dia Ghana kokanaka mukabwela mu mpungilu minena idi mikala yakula myanda ya mishinga anyi zilekaf malo adi bikala bakula kulo lusekelo naka lwa Ghana nanku dituku dia lelu eu mbaba bikala biheta munzu wa bisangilu mukalenga Patience Ayiba Patience Ayiba eu ngutegela buhanshi batutaka bonga mutuhombo mubanda nukundeka lubilu ngalondi Tshilombo ku Ghana ufika koko bantu kubingile munemu ne kaka kadi Tshilombo muntu muteka hanshi udwende ende nenda hanyuma uyakwehi bindi dimbi bienda to bena Kongo bajinika jebu kavula mbakula lelu to ekoi nangu Tshilombo kufile yi dihanga dikabwane to mukalenga Patience Ayiba muteki bwa hanshi kandondi hanyuma to bamukwata mukazaku benda banana ku ngolu. Bumusha mu nzubu wa bisangilu bamba ne, Too, mukalenga, ndakasomba mu Kongo udi mututshika kabonga mutuhombo bua mianda mivula bilonshilangana ne Cherubin Okende udi muikale utangila mianda ya diambulangana ku tudiendelandela mu ditunga dia Kongo wa mungalata muikale mubanda bu mudi didiatakaja dia meyi adi mikala mangata ne matemuja mu tshihangu tshia bamena bu mudi dibenkuangata dia bantu ku midimu anyi difunda dia bantu ku midimu, ditentemuna dia bantu ku midimu ne dibandisha dia banga maka ku midimu. Mahangadika avua mangatabu matuku mashala aa. Mukalenga Patience Ayiba na e mudimu ngua tatu mukaji ngua kabukulu nyingenza nunka kuina wa mpingena to kadi kabonga e kuyi kutengulula kahombo. Mbanulejibu mu mpala a muanda muaba eu buani Moise Katumbi ni bena dienda badi bamba bobu buani mitoyi ya hanyima ha mashinyi idi benza kudi tshianyi eyi nunku Moise Katumbi na ikala muleji mpala wa tshisumbu tshienda tshia Ensemble Ku masungula ikala ne tshia mua kuenzeka matuku kumpala anyi mu tshidimu tshia midi 23 bobu bakabamona masungula. Nanku mbakula lelu kudi bena rac. Rac mbuena kuamba ni Rassemblement des Katumbistes. Ba Katumbiste mbuena kuamba ni bena Katumbi ba mu mashi, mashi enda mu mijilu yonso yo mono Katumbi. Badi bamba bobu bua ne Katumbi wetu eu too ni mualua Yezu tudi nende. Yeye muine ki wakaleja mpala ku masungula ni kina uya mua kuya katondotshi to. Uyaya mua kubakula katambua anyi nkuasa wa bulombodi bua ditunga dia Kongo wa mungalata ni wikala mua kuya mua kutuana nenda ngundu anyi mua kuya kututakana nenda bua ni baya nenda mu njila awu kayi nabikala mua kumututa masungu mbuina kuamba ni kakuhita to bualu Katumbi bua Katumbi udi muikala ni makanda akanzekele bamba nanku kudi bena Raka anyi Rak Raka sumbambi ni bansongaluma badi ni Katumbi mu mashi eh. Bua buluba kadiombo mulala katandabela. Kadiombo enungu ngaluma ka mukaba kavua kakula bikole menemene bivua bantu bakuile muinshi mua bulalu. Kadiombo uvua wangata dikima ubingila. Uvua utua mfumu wa ditunga mpanda, kadi uvua mukenyishi wa bantu wa dihoko. Muamba mua kukulondela muyuki wa tuseku, nansha bamba ne udi mututa mukajeba kumbelu. Mukajebe udi wanyi ubanga diseka, wewe useka heba, nuelangana mioyo dilolo adi. Nanku kadiombo patudi tuamba aha, mulala katandabela. Bantu badi bela meji bua ne, kadiombo eu mufuile tshinyi? E tshikondo etshivua dijinga kongu ne dijinga dia bantu bu ba kadiombo aba nunku, kadiombo nyowu avua kuye kufua. Kadi badi batamba kufunkuna minu bena tshididi, bualu ki musangu wa kumpala to, bavua baye kuenda kumbelu e kuzaza biamu bia buina bindi ngakuila ebi, bazaza kudi bantu bakuabu ba dinsambu dia dianaka, bazaza bintu to bikuabu bina bambula bela ne mu mpaya bu biabu bibudile. Nanku mbaba bayi e kushibeya too ne mukalenga ka kadiombo Mars. Kadiombo eu nunku nudi mua kumanya ne bavua bamubikila mu dina diende dia bulelela ne Yamba Bilonda, Yamba Bilonda anyi Abdoulaye Souleymane Diop, bakuabu bena bamubikila ne Senegalais Kadiombo. Mulela ku luseke lua Lubumbashi mu matuku 15 a ngondo muisatu tshidimu tshia 1650. Nanku nyowu udi muikala uya enda mushiya bantu bikala ne mioyo ya munda isama bikole menamena ne bajinga mua kumona ko kadiombo mu bindidimbi biende bivua mikala wenza. Anu munda mua ditunga dia Kongu wa mungalata, manyayi buani bua tshitshikala tshitangila mianda ya masungula, mbaba bakadi babumana kubundula maluba a nungu anyi malu a ku tshimamuende wa bukalenga. Mbabibundula katshia ku dituku dia mu disatu matuku avua 14. Nanku mudimu eu udi muikale mubundula mu disatu nawikala mua kuya too ne mu dibidi dia matuku 16 a ngondo udi hanshi anyi ngondo wa muanda mukulu mua kuya kafilabu luapolu luabu kudi tshimondo wa bukalenga. Baya kafila luapolu si mbena bisumbusumbu bia Nzambi wa ba moyi bikala mua kuhetangana mu bobu mua kuhatula bantu bikala ne tshia mua kulombola kasumbu kadikadila ka mianda ya masungula. Nanku luabu luapolu nabakalufila kudi tshimondo wa bukalenga tshikala mua kutua tulondo kutata e kufila dihangadika kudi mfumu wa ditunga wikala bu mutu muhungila makunyi ne muena mahangadika a ndekelu mua kukobola dina dia mpinga wa mukalenga Corneille Nanga Yobel ukadi udia mflanga mudimu katshiyi ukuata eu. Nanku tshitudi mua kunuleja ntshia ne, bakadi bamane kuela kabala matuku ka disungula dia bo bina bikala ne tshia mua kuhingana Corneille Nanga aba ne bena bisumbusumbu bia Nzambi wa ba moyi badi ne matuku matshintshika matone ku 14 bua ne batuangana mpala ba mizabi banyungusha anu bua ne tetu heta muhingenyi wa Nanga mulenga udi ne tshia mua kubueja ditunga dia Kongo wa mungalata mu masungula akina kadiu ne akina mbuejelu. Tshibangu bukasa anyi enza budi undaba undaba tshianza umfila ku nansha muhele lua mana ya ndundu ndamuka. Mana ya. Kunaya ndundu ngano mbiji ni ngashama ya misempasempa ya mvula 23 anyi mwinshi naikala mwa kunaya ndundu wa dikohu dia mwana wa mwina Afilika nanga nanga dikohu dia kudidiba anyi hangachi ha ditunga hangachi ha bulaba bwa Afilika mutudi mwa kwamba ni CECAFA badi bi badini cha mwa kunaya ndundu ni ditunga dia Uganda mu dituku dia mudia lumingu matuku naikala dikumi ni mwanda mukulu na ndundu mwakafumba mbamana kufika ko kudi mukalenga ekutoro Raul Cooper dituku dia lelu wa ibamulolu eu anyi lelu eu ibamulolu ukafila mukalenga kondolo udi ulombola chisumbu chinungu cha nkashama nanku hanyima habamana kuna ya ndundu eu nabikala mwa kutunguluka ni minga ndundu kadi Uganda udi bananende eu kinchisumbu cha mafito bwalu chikali chelanga koko ni nchiba kule dikohu musanga mushala anyi wa chidimu cha mji dikumi ni chitema malaba chisumbu cha Victoria ni cha Ocean Pacific nabikala mwa kwenza mpungilu ya bitoni mpindi kutino bangu maini mpungilu ya kenzekele kukatabu anyi eshi nkwa manda to mbalama ngumu. Chibango bukasa uva muvangala munza bwadi mpongo mema hanyi hanyi maha butolo mwakunuha ya ibamulolo eu ndikabe mwaja mvita yonsu mbenji chishala mbwa kulala muima na kulu badi bamba ni mwana mukwasa kayoyi kumanye ni muima na haka kwabo wamu mwana mwana muima na munjila mudihima lubilu nkabo wansena. FDM Radio.